Pendant longtemps, j'ai regardé le travail des grands photographes avec un sentiment étrange. Un mélange d'admiration et de frustration. Je me disais, c'est facile pour eux. Ils sont en Islande, aux Dolomites, sous des lumières épiques. Si j'y étais, je ferais la même chose. C'était le bruit de mon ego. Un vacarme intérieur qui me chuchotait que la beauté était ailleurs. Que mon environnement, ici à Sligo, n'était pas assez spectaculaire. Mais le stoïcisme m'a appris une leçon brutale. Le problème n'est pas le paysage, c'est le regard. Si je ne peux pas voir la beauté dans la grisaille d'un bord irlandais, je ne la verrai pas non plus au sommet du monde. À Dunmorand Strand, j'ai cherché le silence. L'Atlantique hurlait, mais j'ai voulu capturer un murmure. Marc Aurèle dit, sois comme le roc que les vagues ne cessent de frapper. Il reste debout et autour de lui s'apaise le bouillonnement des eaux. En figeant l'eau en une brume de soie, j'ai compris. Ils ont leur lumière, j'ai ma brume. Mon succès n'est pas de faire aussi bien qu'eux, mais de traduire mon être aussi fidèlement qu'ils traduisent le leur. Puis, il y a eu cette marche à Tabacary Forest. J'avais mon appareil dans le sac. Je ne cherchais rien, je marchais tout simplement. Et c'est là, à la fin du chemin, quand mon esprit a enfin lâché prise, que j'ai été arrêté. Ces racines. James Allen écrit que nos pensées sont les semences de notre caractère. En regardant ces racines épouser la terre, j'ai vu le travail invisible de l'âme. Elle ne lutte pas contre le sol dur ou l'humidité. Elle s'y ancre. Elle accepte le réel. C'est là la photographie contemplative. Ce n'est pas prendre une image, c'est recevoir un flash de perception. C'est le moment où l'objet et le photographe ne font qu'un. Aujourd'hui, je ne cherche plus le spectaculaire, je cherche l'honnête. La souffrance, le silence, l'ancrage, tout est là.
sous nos pieds dans la boue de Sligo. Je ne suis plus un touriste de l'image. Je suis un habitant de l'instant. Parce qu'au final, la clarté ne vient pas du soleil. Elle vient du regard que l'on pose sur l'ombre.